мұғалім біз үшін емі ең ұшындай сапатты жұмыс. Берден балдар менен іштеп, балдардың көңілін біліп, балдарды түшініп, ұшындай түз мәміле қылыш керек та. 5 жыл, 10 жыл ұмырым бүткендер келіп тұрып, ұшырашып, салам беріп қалса, ұшында ең менің ұшы емгегімдің, ұшы әмесі пайдасы, ұшы емгегімдің қандай тәрбия берді міле деп жүрегім көтеріліп тұрады кезде. Ақырқы қоңырауды ұшы балдарды тұрғанын көріп, деміле, ішім сызылдап кетеді. Ұшы мұна шығарып атам, кетіп атады, қандай тұрмысы болады деп. Есте қалған бір бала осы түнгі саат 12 жер істегенімді. Тоғы барып алып, ішіне адасып, тұрымыз басқа жаққа басып кетіп, енді саған айдандым. Естіп, түнгі 12-де келгім сайып, переживать етіп. Коллегаларыма денсаулық қалайым. Ең негізгісі ұшы денсаулық болып, жүрсін іштеріне игілік қалайым. Үйіне ынтымақ, жақсылық и елімізде тыныштық болсын.